Дзанайты Барис архайдта фӕллойадон базарад сног кӕныны къамисты хсӕн кусӕг къорды ӕмбырды. Амыдта йӕ вице-премьер Татьяна Голикова. Уӕрӕсейы фӕллоймӕ социалон хъахъхъӕнынады министр Антон Котяков фехъусын кодта фӕллойадон базарады уавӕр ӕмӕ ног гӕнӕнты тыххӕй. Радзырдта цӕрджытӕн куыст ссарыны фӕдыл федералон ӕмӕ регионалон ӕмвӕзадтыл ӕххуысы тыххӕй. Уӕрӕсейы фӕллойы службӕйы разамонӕг Михаил Иванков ӕмбырды архайджытӕн радзырдта, куыстдӕттыны службӕ ӕххуыс кӕй кӕны ӕгуыст адӕмӕн, уыимӕ ма йӕ фӕллойадон бынат чи фесӕфта, уыдонӕн дӕр. Куыстдӕттыны центры сарӕзтой консультацион пункттӕ, организациты снысан кодтой, фарстайыл чи кусы, ахӕм кураторты. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой регионты уавӕрмӕ дӕр. Разныхасимӕ ӕмбырды архайджытӕм фӕсидт Дзӕуджыхъӕуы вагӕттӕ цалцӕггӕнӕн заводы генералон директор Касаты Валери. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй фӕллойадон базарады уавӕр заводы фӕхорз кӕнынӕн куыстуат хӕстӕгдӕр рӕстӕг райсдзӕн субсиди 3 милуан ӕмӕ 500 000 сомы. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ схардз кӕндзысты заводы 59 специалисты ахуырадыл. Дзанайты Барис куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй организаци кусы республикӕйы промышленнон секторы раззагдӕртимӕ. Рӕстӕг домы йемӕ ӕмдзу кӕнын. Ныртӕккӕ пайда кӕнынц вагӕтты ног хуызтӕй. Сӕ цалцӕгӕн хъӕуы завод ног кусӕнгӕрзтӕй сифтонг кӕнын. Ацы фарстайыл ныхас цыд федералон ӕмбӕззадыл дӕр. Хъӕуы йӕ аиуварс кӕныныл бакусын.